Hudul mahita amanginang lau maswatama para manggigota. Huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus, nuaing marlas ni roha dohita, makalason pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Ditogu-togu ari parningotan dohita tu pakirimon, paboa dang portibion ujung ni perdalanan ni akana porosea di Tuhani alai surgo hasonanganido. Alai Yesus Kristus di hormat ama puji-pujian hasangakon roh di saliling nililin. Takasma taha porsiai Yesus nang manaik tu surgo, lahu mangarade inganan di akana porosea di ibana. Jala dia raho kita asa gabe sitidangi Kristus tu sadok portibion. Alani i di bagasan uduk doho serep ni roha. Tapahibul marohata marparsauran tutuhata Yesus ulubalang nagogoi maredde mahita. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhani, baheno kudo sogot namonangi rap dohot au hudul di habang saki, songonau namonangi jala hudul rap dohot damang di habang sanay. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan de bata pargogo na sohatu dosan. Say pargogoy mahami maka porsiay anakmu nasasadai si panguluhami na manaik tu surgo. Asa huparrohaw kami roha banua gijang
marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihom mapatik ni debata, di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Ima na tersurat di Markus 10 ayat 15. Jadi ninna mamadok na sida, laho mahamutu liat portibion, jamitaho kamu mabarita naulii tunasa na tinopa. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tatopoti madosata tuado pandi debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sesa masude dosa nami. Dang adong nahupangasahok kami dukon ni asin roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahupangasahok kami tujulom.
Dibaheni pasonang jala apuli mahami akkana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho au marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojay ho au marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalosim ala ni hadirioku. Jala dangbe hupay ngot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di pesta parningotan arihana naik ni Tuhan Yesus sadarion tersurat di Pesalmen 47 ayat 6 sahatu 10. Manaik do debata mardongan parulupulupon Jehovah mardongan suara ni sarune. Saya endehon hamuma debata, saya endehon hamuma rajatai, endehon matu. Ai debatado raja ni liat portibion, edeho kamuma ede sipodaun. Debata lo mengajar harga dirimu, budul do debata di atas ni bangsa habadiaunai. Marpungudo akan nasangap ni aka bangso tu bangso ni debata ni si Abraham. Ai debatado na puna aka lobu-lobu raja ni tanoon, tibul situtu ibana. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Tahatidak kon maha porsiaw tay, songon na hinatidak kon nidongat ta saha porsiaw di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan nato mo palangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya di parbadia at dorang so habubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit di pangunguman ni Silatus,
nama te terpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tua tu banua toru deng ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon. Na manaik tu surgo, lau hudul tu siam ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatudo sandi. Di sima ibana pay mamula sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dihasesaan ni dosa, doho dihatai na maddok, mulak mangolu sogot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan naso rasuda. Amin. Sunggul-sunggul. Dia manami dan nami lunga sapor siaon tatokin tatanggi homa buah-buah manang sunggul-sunggul di pesta peringatan hari Naik Tuhan Yesus Kamis sia Mei 2024. Peringatan hari Naik Tuhan Yesus sadarion sia Mei 2024 pengumuman peringatan hari Naik Tuhan Yesus tuban magijang acara ibadah di Batu pada songon permingguan nasional pukul 7 pukul siang pukul 10 sada, do sore pukul 10 pitu. Di pukul 10 sada di batu pada acara kus maka tidakon hapor siaon naung marsiajar di tahun 2023 las di batu pada ulang nabadian do natoras. Nama ketidakon hapor siaon sadarion torop na 60 anak. Bawa 42 anak goru 20 anak butima. Maredi mahita sibuke di nomor 10 pitu sada dohot tuduna huhut mata pasahat peliata pelian sada A dohot sada B. Tuhan
Damai di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti hati-hati dohot pikiranmu na. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Selamat hari haranaik Maamanginang. Buat para guru malua yang akan naik sini sebentar lagi akan menyaksikan iman. Selamat hari kenaikan. Saya nakok manaulis, nakok makaringan, nakok makapasu-pasu. Di kita saluhutna. Amin. Om Bapak Rohata di hari haranaik ni Tuhan Yesus Kristus. Hata ini debata nagabi bohalta nama dungguli haborosiota di pesta perningotan di haranaik ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Iman tersurat di Evangelium Lukas 24 membuka 44 sangat di ayat 57 ucaho kami mari tonga-tongata songoron bayok disi. Jadi na ibana mamadok nasida omma akahataku nahuatahon tuhamu ujurap dobe au dohotamu. Ikut jupang dosa luhu dan atar surat taringot tuau di patik nisi Musa. Dia kapanuri rangi nang di buku pesalmen. Jadi dibuhai marohana sida asa diatusi na tarsurati. Duginin nama madok nasida songonido tarsurat hian. Manaon na porosu Kristusi jalahe siad namate diari patuluhon. Jala barita honon nama marhite-hite guwarna hamu baon niroha. Mangalap hasani dosa tu sude akabangso. Mamuka sian huta Jerusalem. Hamudo makatidakosa. Jala suruok kuma songgop tuhamu na pinarbaga-baga ni damang. Alai mian ma hamu di hutaon. Paima di solukon hamu hagogon nasia gijang. Jadi ditujuan di mana-mana sida ruar tukan Betania. Dungi di pahir mangmatangan nama masu-masu nasida. Jadi na mamasu-masu nasida ibana. Sirang maibana sian nasida jala tarhidat tu gijang. Dungi di sobana sida maibana jala mulak tu huta Jerusalem merlas ni roha siutu. Jadi tong-tong mana sida dijoroi mamuji-muji debata. Saya akan bacakan firman Tuhan pada pesta peringatan hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus pada saat ini dalam bahasa Indonesia tertulis dalam Injil Lukas pasal yang ke-24 ayat yang ke-44 sampai dengan ayat yang ke-53. Demikian firman Tuhan. Ia berkata kepada mereka, inilah perkataanku yang telah kukatakan kepadamu ketika aku masih bersama-sama dengan kamu. Yakni bahwa harus digenapi semua yang ada tertulis tentang aku dalam kitab Taurat Musa dan kitab Nabi-Nabi dan kitab Mazmur. Lalu ia membuka pikiran mereka sehingga mereka mengerti kitab suci. Katanya kepada mereka, ada tertulis demikian, Mesias harus menderita dan bangkit dari antara orang mati pada hari yang ketiga, dan lagi dalam namanya berita tentang pertobatan dan pengampunan dosa harus disampaikan kepada segala bangsa, mulai dari Jerusalem. Kamu adalah saksi dari semua ini, dan aku akan mengirim kamu apa yang dijanjikan Bapakku. Tetapi kamu harus tinggal di dalam kota ini sampai kamu diperlengkapi dengan kekuasaan dari tempat tinggi. Kenaikan Yesus, lalu Yesus membawa mereka keluar kota sampai dekat Betania. Di situ ia mengangkat tangannya dan memberkati mereka. Dan ketika ia sedang memberkati mereka, ia berpisah dari mereka dan terangkat ke surga. Mereka sujud menyembah kepadanya, lalu mereka pulang ke Jerusalem dengan bersuka cita. Mereka senantiasa berada dalam bait Allah dan memuliakan Allah. Sampai di sana firman Tuhan. Amanginang palwasamu majuau marjamita di bagasa basunisa manang marcapur-capur ma basunisa bahasa Batak. Molo mara bahasa Batak kau na pastian nuk sia-sia maka geleng tahun mar minggu. Nanti gila bedanya tu sia saya di Batak. Enggak tahu pun apa dibilangi pendeta itu bahasa Batak terusin nak. Jadi perlu do asa atus di nasida tarion tata di bata jala perlu do diajari nasida nang taringot bahasa Batak.
Bapak Ibu Saudara, ada dua makna dari hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Yang pertama sekali, kenaikan Tuhan Yesus Kristus itu menyatakan bahwa Yesus adalah benar-benar Allah. Ada banyak ajaran dogma yang berkembang dan yang meragukan tentang keallahan atau keilahian daripada Tuhan Yesus. Tapi lewat kebangkitan dan juga kenaikannya ke surga itu menunjukkan dia benar-benar Allah. Bapak Ibu, ini yang pertama harus kita renungkan dalam ibadah kenaikan ini, agar jangan pernah ganggu tentang keallahan daripada Tuhan Yesus Kristus. Ini persoalan yang mungkin berkembang pada saat ini. Ada banyak yang murtad dari agama Kristen, pengikut Kristus, menjadi tidak pengikut Kristus. Dan mereka meragukan, semuanya meragukan tentang keallahan daripada Tuhan Yesus Kristus. Bapak Ibu, mungkin orang yang hobi dengan TikTok, dengan Reel dan lain sebagainya, ini persoalan yang viral pada saat ini. Maka kenaikan ini menguatkan kita, jangan diombang-ambingkan oleh ajaran apapun dan siapapun untuk percaya bahwa Yesus yang kita percayai adalah benar-benar Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu, lewat hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus mau mengingatkan kita bahwa tujuan hidup kita tidak hanya di dunia ini. Sabulon itu ditandang pertibion. Alai sabulon itu dita ima surgo hasonangani. Tusido lain tatuju. Tujuan hidup kita bukan dunia ini. Dunia ini bukan tujuan akhir hidup orang percaya, tapi rumah Bapa di surga. Firman Tuhan katakan bahwa Yesus naik ke surga untuk menyediakan tempat bagi orang percaya di rumah Bapa di surga. Oleh karena itu, Bapak Ibu Saudara, apapun pergumulan kita, apapun yang kita alami di tengah-tengah kehidupan kita, mungkin sakit, mungkin kita menderita, mungkin kita dikucilkan oleh keluarga, atau apapun persoalan hidup kita, ingat bahwa tujuan hidup kita bukan dunia ini, tapi surga. Itu yang Yesus katakan, aku akan menyediakan tempat bagimu. Dua hal inilah makna kebangkitan daripada Tuhan Yesus Kristus. Oleh karena itu, melalui firman Tuhan hari ini, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, saya tertarik. Dan itu saya ajarkan kepada anak-anak Tuhan di sini akan menyaksikan imannya sebentar lagi. Ada dua hal yang selalu saya tekankan. Yang pertama, bagi mengimani Yesus, seperti yang saya katakan tadi, sebagai benar-benar manusia, 100% manusia dan 100% Allah. Dan yang kedua yang selalu saya soroti, saya selalu motivasi, yaitu bagaimana anak-anak Tuhan, bagaimana orang percaya, dia memiliki kebiasaan Yesus menjadi kebiasaan hidupnya. Dan ini sering lalai sekali kita, sebenarnya kita harus meniru apa yang dilakukan oleh Yesus di tengah-tengah kehidupan kita. Maka kebiasaan Yesus harus menjadi kebiasaan orang percaya. Saya bagikan itu kepada anak-anak, mudah-mudahan mereka menyimpan itu, mudah-mudahan tidak menjadi bungkus goreng. Agar mereka mau belajar. Dan mereka harus seperti apa yang dikatakan oleh Rasul Paulus, berani tampil beda. Orang percaya harus berani tampil beda. Bagaimana ini?
harus meniru apa yang dilakukan oleh Yesus. Kebiasaan Yesus menjadi kebiasaan orang percaya. Satu daripada kebiasaan Yesus. Bapak Ibu boleh lihat nanti dibaca dalam kitab Injil Matius, Markus, Lukas dan juga Yohanes, apa saja kebiasaan Yesus. Bagaimana dia memutuskan segala sesuatu, bagaimana memutuskan persoalan hidup, di sana Yesus melakukannya. Bagaimana mempersiapkan diri untuk melakukan suatu pelayanan, di sana juga melakukannya. Inilah sebenarnya yang mau dilakukan orang percaya. Satu daripada itu Bapak Ibu, kebiasaan Yesus, yaitu perjumpaan yang kreatif. Ini kebiasaan Yesus. Bapak Ibu boleh baca kitab Injil, semuanya perjumpaan Yesus tidak pernah sia-sia. Semuanya perjumpaan Yesus tidak pernah sia-sia. Satu detik pun Yesus pakai sebagai perjumpaan yang kreatif. Perjumpaan yang membangun. Berbicara tentang iman, berbicara tentang kepedulian, dan yang lain. Dan sebenarnya orang percaya harus melakukan ini. Setiap perjumpaan orang percaya harus perjumpaan yang kreatif. Dan inilah yang kita lihat sebelum natsidi Bapak Ibu. Semua bawa dulu sebentar saja untuk melihat apa sih yang dilakukan Yesus sebelum natsidi. Yang dilakukan Yesus sebelum natsidi adalah suatu perjumpaan yang kreatif. Yesus menjumpai dan menampakkan diri kepada murid-muridnya. Ketika mereka berbincang di suatu tempat, berbincang tentang apa yang mereka dengar dari teman-temannya, dari saudaranya Maria Magdalena yang melihat bahwa Yesus sudah bangkit dari kematian. Ketika mereka berbincang, Yesus datang pada ayat yang ke-36. Dan satu sapaan yang luar biasa, damai madihamu, damai sejahtera bagi kamu. Ini luar biasa Bapak Ibu. Kehadiran orang percaya harus membawa damai. Kehadiran orang percaya harus membawa sukacita dimanapun berada. Seperti Yesus menyapa murid-muridnya, mengatakan damai sejahtera bagimu. Saya selalu katakan, jangan seperti apa yang pernah saya dengar bagi teman-teman saya. Ngaro bisialahi betama olaro gaur mana buat toberon. Itu masalahnya. Tapi kalau sangat senang, ngarobe siahani, anggo mantap mon, ngarobe idang buruneng gulani, anggoi mekel mahita benon. Itulah sebenarnya. Artinya Bapak Ibu, kehadiran orang percaya harus membawa sukacita. Kehadiran orang percaya harus membawa damai sejahtera dimanapun kita berada. Tidak hanya itu, kalau kita membaca ayat selanjutnya 37, 38 dan selanjutnya kita melihat Bapak Ibu apa yang dilakukan oleh Yesus. Yesus memberikan penguatan. Yesus menguatkan murid-muridnya yang tadinya benar-benarkah? Benar tohodo. Hei Yesus, benarkah Yesus bangkit dari kematian? Yesus katakan, lihatlah. Jamama, tio mau, sebenar saya loh secara nyata. Saya yang Yesus yang mati itu saya. Lihat, pegang. Dan luar biasa, Yesus memberi sukacita. Dia katakan mari ikanmu, mari rotimu. Dan dia makan bersama dengan murid-muridnya. Ini satu hal yang luar biasa Bapak Ibu. Yesus selalu memberikan sukacita, membawa sukacita di tengah-tengah kehidupan kita. Ini perjumpaan yang kreatif. Tidak hanya itu penguatan bagi murid-muridnya. Tidak hanya memberi sukacita. Tidak hanya menyatakan bahwa dia benar-benar bangkit dari kematian. Tapi Yesus mengajar. Bapak Ibu Saudara, paling banyak dilakukan Yesus adalah mengajar. Kalau kita membaca dalam kitab Injil, apa yang paling banyak Yesus lakukan adalah mengajar. Sangat sedikit dia berkhotbah.
Dan yang kedua yang paling banyak dilakukan oleh Yesus adalah kepedulian. Yang banyak dilakukan oleh Yesus adalah touch, menjamah, menyentuh, mentouch orang, menyembuhkan orang yang sakit, menguatkan yang lemah. Sebenarnya ini karena Yesus tahu lewat kepedulian, lewat touch, lewat sentuhan itu sangat bermanfaat. Lewat pengajaran sangat bermanfaat untuk mengubah setiap orang, bukan hanya lewat khotbah saja Bapak Ibu. Tapi ada banyak sekarang para pelayan, dia hanya mau khotbah saja. Dia tinggalkan kepedulian, dia tinggalkan touch. Sebenarnya touch, sentuhan, kepedulian itu akan boleh mengubah seseorang. Pertanyaan mau. Udok. Amang. Sungguh jarang doang pertanyaan. Anggo idangi, ini idangi tuh. Mantap Amang, mantap. Dok terus. Tebas semangat mat tengau tong udok. Alani Amang, tahu udah pertanyaan. Minggu dah roh pertanyaan Amang dah. Niku. Dia bilang demikian. Olo Amang. Ale butuh Amang do. Holan hubo tu ison Amang martugas ngeringgas sianau marminggu. Bah, dalam hati saya berarti selama ini dia jarang gereja. Sentuhan boleh merubah orang. Maka yang paling Yesus lakukan, banyak lakukan adalah sentuhan dan kepedulian. Ini yang mungkin yang sudah ditinggalkan, banyak orang meninggalkan. Kalau orang bertanya kepada saya, mana yang kamu suka, khotbah atau hari tahun? Saya akan pilih hari tahun. Bapak Ibu tahu hari tahun? Ada tahu hari tahun? Saya akan pilih menerima tamu. Amang, tahu hian nak bang, labok kia tangan ni badi te bang amang, sonak kia ni baba, gitu. Ay soni bo tu jabu ita beli tesir mana bah kilo ina, oh coba. Yang orang mau pada saat ini adalah sentuhan, touch, kepedulian. Ini yang Tuhan orang mau pada saat. Kenapa presiden kita dicintai orang? Kenapa presiden kita Jokowi disayangi oleh orang? Ketika dia datang, wah beribu orang datang. Karena kepeduliannya, karena touch-nya. Bapak Ibu ketika dia ke Irian Jaya tidak pernah persoalkan mau bau, mau apapun. Dia ambil anak sahabat kita orang Irian Jaya, dia gendong. Ini menunjukkan. Tidak hanya itu Bapak Ibu, firman Tuhan mengingatkan pada saat ini. Perjumpaan yang kreatif ini. Yesus mengajari mereka untuk mengerti kitab suci. Membuka pikiran mereka. Bahwa apa yang dibuatkan dalam perjanjian lama. Pada saat itu kitab yang ada hanya 3. Belum ada kitab yang lain Bapak Ibu. Ada 3. Yang pertama Taurat, 5 kitab Musa, Kejadian, Keluaran, 5 Bilangan, Ulangan, kitab nabi-nabi, nabi-nabi kecil, nabi-nabi besar, dan kitab Mazmur. Ini 3 kitab. Makanya diangkat agar mereka mengerti apa yang tertulis dalam kitab Taurat, kitab nabi dan kitab Mazmur. Dan Yesus katakan apa yang sudah dibuatkan dalam kitab perjanjian lama, ketiga kitab itu akan digenapi oleh Tuhan Yesus. Dia mati, dia bangkit, dan dia naik surga. Itu yang dibuatkan para 3 kitab itu, dan itu digenapi. Membuka pikiran murid-muridnya. Maka perjanjian baru itu adalah kitab penggenapan. Ini perdebatan pada saat ini. Ada banyak orang mengatakan perjanjian lama, katakan sini tidak boleh makan darah, tidak boleh ini, tidak boleh ini. Aduh, kamu itu bukan hidup di dalam di
zaman perjanjian lama, tidak. Tapi kamu hidup di dalam perjanjian baru. Apa yang dikatakan perjanjian baru tentang makanan contoh? Apa yang dikatakan Yesus? Yang haram itu bukan yang masuk dalam mulutmu, tapi yang haram itulah yang keluar dari mulutmu. Mulailah bicara tentang apa yang dikatakan perjanjian baru. Dan itulah yang kita lakukan, bukan apa yang dikatakan oleh perjanjian lama. Karena kitab perjanjian baru adalah kitab penggenapan. Bapak Ibu, mulai seperti ini. Dan kalau anak ajaran tidak berkembang, ini loh dikatakan seperti itu. Berikutnya, Yesus mengatakan, kamu akan menerima Roh Kudus yang menguatkan kamu untuk memberitakan firman Tuhan, memberitakan keampunan dosa, menjadi saksi Kristus. Lalu dikatakan menerima berkat dari Tuhan. Oleh karena itu, lewat firman Tuhan hari ini, saya tertarik ketika murid-muridnya diberkati. Ketika Yesus memberkati murid-muridnya. Kalau kita baca pada ayat yang ke-50. Setelah diberkati, lalu Yesus katakan, kamu menjadi saksi mata. Karena mereka melihat apa yang terjadi kepada Yesus, mereka menjadi saksi. Apa respon murid-muridnya? Dan inilah menjadi respon kita. Yang pertama sekali, kita baca pada nats ini, mereka sujud menyembah Yesus. Ini Bapak Ibu yang luar biasa, lewat firman Tuhan ini, ketika mereka diberkati oleh Tuhan, dan ketika ia sedang memberkati mereka pada ayat 51, ia berpisah dari mereka dan terangkat ke surga. Lalu mereka sujud menyembah kepadanya. Saya sedikit minta 5 menit lagi. Saya mau angkat persoalan ini. Pertama sekali, ini tentang Yesus naik ke surga, terangkat ke surga. Nanti kalau Bapak Ibu baca dalam Kisah Para Rasul 1 ayat yang ke-12. Di sana dikatakan Yesus naik ke surga bukan dari Betania. Nanti baca Bapak Ibu. Tapi di sana Yesus naik ke surga dari Bukit Zaitun. Pada ayat yang ke-50 dalam nats ini dikatakan bahwa Yesus membawa mereka keluar dari kota sampai dekat Betania atau sekitar Betania. Persoalannya, kenapa beda? Kalau Kisah Para Rasul 1 ayat 12 mengatakan bahwa Yesus naik dari Bukit Zaitun, tapi dalam nats ini Yesus naik dari Betania. Ini perlu harus kita ketahui Bapak Ibu, sedikit saja. Kenapa beda ini? Sebenarnya tidak beda, tapi hanya menerangkan tempat saja. Jadi Betania itu Bapak Ibu, Betania itu atau sekitar Betania itu memang terletak di lereng sebelah timur Bukit Zaitun. Jadi itu Betania. Jadi tidak salah yang satu melihat menyatakan ini Bukit Zaitun, tapi yang satu ini adalah mengatakan Betania. Betania itu berada di sebelah timur Bukit Zaitun. Di sanalah mereka menyembah Yesus yang naik ke surga. Maka yang pertama sekali lewat firman Tuhan hari ini mengingatkan kepada kita, kepada anak-anak Tuhan yang akan menyaksikan imannya pada saat ini, sembahlah Tuhan. Jangan percaya dengan kekuatan dunia ini. Ketika orang tuamu mengarahkanmu untuk menyembah, berdoa kepada opung dan lain sebagainya, katakan no. Opung yang sudah mati tidak boleh memberi berkat dan tidak perlu untuk disembah. Yang sudah mati, kalau masih hidup baik-baik sama opung, ya kan? Kalau dia nanti sudah berangkat ke surga, dia diberilah cincinnya satu untukmu kalau baik-baik sama opung. Ya, harus baik-baik. Ya, Mang ya, yang masih opungnya masih ada. Tapi ada saja orang tua ini
Ayo berdoa kita minta berkat dari opung. Tak ada itu. Katakan no. Hanya satu yang kita sembah, Yesus. Tidak ada yang lain. Itu yang pertama. Apa yang direspon oleh murid-muridnya. Yang kedua, pulang dengan sukacita. Bapak Ibu, inilah hari kenaikan. Pulanglah dengan sukacita. Adik-adik, mungkin ada yang tidak melakukan syukuran. Nggak mau aku syukuran, nggak mau. Ada yang mau seperti itu. Saya mau saya mau selesai di Starbucks lah, disitulah kita ngopi-ngopi. Ada saja buat seperti itu. Ada. It's no problem, tidak ada masalah kok, nggak ada masalah. Aman-aman saja. Yang penting kan bukan syukurannya. Yang penting bagaimana kamu nanti hidup, menghidupi firman Tuhan yang kamu terima nanti. Ya, kamu hidup itu. Seperti yang saya katakan, ketika saudara memilih mengambil satu firman Tuhan yang menjadi amanah untukmu, itu yang perlu. Kamu hidup di situ. Ketika kamu tidak hidup menghidupi firman Tuhan, akan menjadi masalah dalam hidupmu. Yang pasti kamu tidak tenang. Tapi ketika kamu berjalan menghidupi firman Tuhan, kamu akan hidup dalam sukacita. Apapun itu. Ada acara atau tidak ada acara, pulanglah dengan sukacita. Pulanglah dengan sukacita. Seperti apa yang saya katakan tadi. Bahwa Tuhan terangkat ke surga, naik ke surga untuk menyediakan tempat bagi kita. Amanginhang, ahp persoalan ninggolum, ahp sitaunommu, ahp namasa di tonga-tonga ninggolum, manang marsahito, manang galeba matangmu, manang marsah tiada komu, manang marsah kinang. Hatani di bata madok, mulak maho di baga salas liroha, mulak maho di baga salas liroha, ala nunga naik Yesus subhanahu wa gicang, laho parade ingana dia kana prosea. Pulanglah dengan sukacita. Tinggalkanlah bebanmu kepada Tuhan. Serahkanlah itu kepada Tuhan. Unang bebua beamang, unang bebua silawan bebua siap-siap bagas coron. Alai pasahat ma itu ada balik bata. Unang bebua bei, holan ditinggal ko bagas coron. Hubasaha ma tu hotu hasahiti, hubasaha ma tu hotu wasita oroki. Buah mai asa mulak ko di bagas siroha. Asa marolo bolop todim, asa lasroham ditiki di sabahalak ko. Ditegur halak ko manginang di jalan hora so polisianu hora sinang sehat inang Tuhan memberkati enang sehat-sehat kita semua enang seperti itulah unang adong bisa kata hora sinang hora sinang itu menjadi masalah. Ayo manginang patudu homma namula doho di bagas salas liroha marolo bolop todim. Mulak mahita, pulanglah anak-anak Tuhan di sini akan menyaksikan iman nanti dengan kamu adalah saksi Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Pulanglah menjadi saksi, kamu menjadi pewarta. Yesus menjadi saksi Yesus di tengah-tengah dunia ini lewat perbuatanmu, lewat perkataanmu. Saya selalu katakan buat Amang Inang anak-anak Tuhan di sini, Amang, saya selalu katakan tunjukkanlah Amang kamu dewasa di dalam iman. Menyaksikan iman, jangan seperti apa yang dulu waktu saya malua menyaksikan iman datang bapak saya. Imada, itulah ya. Semenjak kamu malua ini naik sini ini, kamu yang menanggung dosamu. Memang, margua malua ibah, bagaimana aku dosa ibah? Tuh aku menang malua. Lebih baiklah tidak usah naik sini kalau kita menanggung dosa kita. Biarlah orang tua itu menanggung dosa kita, biar terus kita berdosa. Itu salah. Salah. Menyaksikan iman bukan persoalan dosa yang kita tanggung, tidak. Tetapi menyaksikan iman adalah orang yang menyaksikan iman adalah orang yang dewasa di dalam iman. Hanya orang yang dewasa di dalam imanlah yang boleh sudah menikah menurut aturan kita. Jadi sebenarnya sudah boleh kalian menikah nanti, ya kan?
Tapi janganlah terlas roh dia ke bawah. Jangan memang terus cita-cita mau terjadi, tidak boleh. Itu dewasa dalam iman, dewasa dalam bertindak, dewasa dalam omongan. Inang, amang, saya mintalah anak-anak Tuhan, 1 tahun kamu belajar firman Tuhan, harus ada pengaruhnya lah. Baik-baiklah ya. Ya Inang ya. Ayo dulu, perempuan dulu. Ayo Inang ya, baru ya. Janganlah kalau kamu mental, nggak usah mental lagi nanti ya. Ya, jangan ya. Kalau kamu manja, jangan manja-manja lagi nanti ya. Mau ya? Perempuan dulu mau enggak? Amin. Amin. Kalau kamu bangun jam 6, bangunlah jam 4 pagi, bantu mama ya. Ya Mang ya. Tunjukkanlah kamu dewasa dalam iman. Buat yang laki-laki, semua laki-laki lihat dulu ke sini. Bersandar, tegap dulu. Semua laki-laki. Amang, ayo dong. Kalau kamu bandar selama ini melawan-lawan, mulai saat ini jangan melawan lagi, Amang. Ya Mang ya. Ya Mang. Siap. Siap. Tuhan dengar lo. Tuhan dengar lo. Jadilah kebanggaan orang tua kita ya Mang. Ya Mang ya. Ya Mang, baiklah Mang ya. Yang ada suka-suka. Siapa yang bawa saya ke ruang mayat? Siapa? Si Jonathan siapa ini? Siapa nama? Hah? Apa Jonathan? Tan. Dia bawa. Iga si mana tuh? Jonathan so mati kita di kuat. Dia bawa saya ke ruang mayat, mendoakan jemaat kita. Inang baru cerita nggak meninggal. Ayo. So iga si mana? Ini baik dengan. Pelan buat. Bentar lagi malu saya bilang. Boleh. Ya Mang, kalau suka teriak-teriakan, janganlah, bertobatlah ya Mang ya. Baik Amang. Ya Mang ya. Amin. Itulah dewasa dalam iman, itulah saksi Tuhan. Dan terakhir, terus setia memuji Tuhan. Apapun yang kita alami, setia memuji Tuhan. Seperti apa yang dikatakan oleh firman Tuhan pada saat ini. Mereka senantiasa berada di bait Allah dan memuliakan Allah sampai roh Tuhan 10 hari setelah kenaikan Tuhan Yesus Kristus ke surga. Lalu dia akan dikatakan Roh Kudus untuk menyertai, menguatkan, mengajari mereka untuk memberitakan firman Tuhan, memberitakan keampunan dosa. Setialah, ya Mang, setialah Inang. Janganlah, kalau ada pacarmu Islam itu, ada pacarnya Islam? Ada pacarnya Islam? Ada? Ada Nang? Gak ada? Laki-laki ada pacarnya Islam? Gak ada? Oke, kalau ada, hari ini katakan putus hubungan dengan nyamuk. Oke? Nanti setelah malua langsung ya. Bang, maafkan diriku bang. Firman Tuhan katakan, putus hubungan dengan nyamuk. Habis, delete nomornya. Amin. Jangan macam-macam Mamang. Ini persoalan hidup kita, ini persoalan keluarga orang tua kita pada saat ini. Apalagi di Pekanbaru ini. Saya percaya kamu akan setia kepada Tuhan, kamu akan terus memuji nama Tuhan. Kita berdoa. Kami bersyukur Tuhan Yesus atas firman-Mu yang sungguh indah. Respon kami akan kenaikan Tuhan Yesus Kristus ke surga. Tuhan mengingatkan kami agar kami menyembah Tuhan, agar kami bersukacita, dan kami senantiasa memuji memuliakan nama Tuhan, bersekutu di rumah Tuhan. Biarlah kami terus memuji nama-Mu, kami terus menyembah Engkau, dan kami percaya Tuhan akan memberikan sukacita kepada kami. Tuhan memberkati kehidupan kami. Biarlah anak-anak Tuhan di sini akan menyaksikan iman. Mereka terus memuji nama-Mu, memuliakan nama Tuhan, dan menjadi saksi-Mu. 66 orang pada saat ini akan menyaksikan imannya. Dan 1 orang lagi akan menyaksikan imannya di HKBP Kerinci. Yang bersama dengan kami belajar. Biarlah Tuhan pakai mereka menjadi saksi Tuhan. Tuhan berkati orang tua kami.
yang bersama dengan kami akan menyaksikan anak-anaknya menyaksikan imannya kepada Tuhan. Biarlah mereka dewasa dalam iman, dewasa dalam tindakan, dewasa dalam perbuatan. Maka lewat mereka semua orang memuji memuliakan nama Tuhan. Tuhan berkati orang tua kami. Tuhan tumpangkan tangan Tuhan memberkati kami semua yang hadir pada saat ini. Dan kami berdoa terkhusus pada saat ini buat tulang kami, tulang ginting yang baru tarigan, yang second opini berobat ke Malaka. Apapun hasilnya, biarlah Tuhan menguatkan mereka. Apapun penyakitnya, kami percaya bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Tuhan menjamah tulang kami, tulang ginting pada saat ini. Dan kami memohon biarlah Tuhan menyembuhkan segala penyakitnya. Semua kami yang hadir pada saat ini berdoa buat tulang kami. Kami berdoa buat seluruh jemaat-Mu yang dalam keadaan sakit pada saat ini. Tuhan jamah, Tuhan kuatkan, dan Tuhan sembuhkan segala penyakitnya. Terima kasih Bapak. Kami merasakan jamahan-Mu, kami merasakan tangan-Mu. Pada siang hari ini, pada hari kenaikan-Mu ini. Terima kasih jamahan Tuhan. Terima kasih tangan-Mu yang penuh damai sejahtera. Terima kasih Bapak. Kami akan pulang dengan penuh sukacita. Amin. Kita akan puji Tuhan dan kita akan serahkan persembahan kita yang terindah buat Tuhan.
Amanginang nuaing masuk makita laho maka tidak kau persiawan nak kena kota anani mari di mahita sian buku nomor 140 ayat 1 sangat turun ayat 2. Siang surgoi suruh matoni ale Yesus Tuhan kami nasanana amanginang holan natoras naing malua do jongjong ruas ni huria hudul mak holan natoras naing malua do jongjong anggoros ni huria hudul majo hamu ale natoras ina danakon di ida hamu do yana komuna hakolongan dero hamuna jongjong dison tamaju mulo madok mauliate hamu sedarion tu debata ala ni sude asni rohana nasai laon ai di pangulu nasida rasi rasa nuaing jala sanga di boto nasida hatai di bata dohok dalat Tuhan nguluan ale tamado ingoto muna sedarion akka pabagena muna tu akka anak komuna on aidang dilehon di bata akka dana kotu hamu asa adong dongat donga muna mangula ulau sabing alai asa ditogu jala diajari hamu do nasida mangihuton hatai di bata ido ubahen na dilehon ditangya ko kamudo ganup Arya na kumunaon na sa ilaon asa unang mago na sida molo dihilalahamu nuaing hurang ni pabagena muna taringon tu akaya na kumunaon tama uduk hamu tu debata manamoti salamuna atong martangyang mahita alea manami amanina sanatara goar ama di banua gijang dohok di tanoon say tangihom matangyang namion jakom ma akra danakon gabi anak kommu asima roham lehom matud di porbadia itu rohana sida asa gabi sisiamu nasida rodi saleng-elengna molotung nahurang pabahenan namin na say lautu nasida say sesay mai say unang ngatargasip nasida jala unang laos mago manang isi nasida binahin ni pangalako nami asima roham sahatu tangammu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin hudul ma natoras hamuaka dakdanak nakinaholongan ni debata na jongjong do hamun waeng dijulo ni debata nama medang terus tu bagasa rohamuna do dijulo ni huriaon nunga di boto hamu lomo doho sogo di rohai di bata dang terbaik kabube marsidalian sogo di hari parhumani molo ingot rohamuna dia ka ari ningolumuna naung salpui tama madok mauliati hamu tu di bata ala ni sude asine rohana jala molo di ingot tamu akka babagena muna nasoture ima neang doho langgus de rohamuna tu rantoras muna rodi salugut dosamuna tama marsak be hamu sedarion marningoti buan hamuma luhutna tu Tuhan Yesus asa disesai alani mudarnaya na use humoko pardosa na manopoti dosana alai paubah hamuma rohamuna uhut buka hamuma parangin ay baru olat ni sadarion asa dalam muna dalam nagogoti na marhapatean Tuhan nguluan sisa leleng-lelengna atong alusi hamuma
na usukuro Tuhamu di jolo ni bata dohot di jolo ni dogan na pungu di son. Na parjolo sahali. Di parhatutu roham do hatai di bata na niguruhomu na sailaon holan ido dalan Tuhanguluani olodoho sian nasa roham tumudal hon saluhut dosa jala olodoho tujulanon mangihutok kata di bata rodi hasusudani bohalmu napatuluhon olodoho makanguluhon haporsiaw nasitongi nahina tidakun ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan Narobi doho di padan nai baru atong marpara doha munuaing doho di bata na badiai di jolo ni huriaon tung unang ose hamu sai burjuma hamu marningo saluhut nai asa lam hot hapor siau muna martangyang mahira alea manami jala de bata nami suruh matur di porbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus oleh hokai marohanami bahininganammu olat nion rodi saling-lingna suraton jala sahabi matusi sude naukului hami saipa ujung ma ulaun na penuk kami di bagasa rohanami ramoti mahami sasude na unang tuhama gua sogot manang isi siak kamyon togu jala iring-iring mahami ganup are asa sahat hami Tuhanguluan na surasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Atong hati dako kauma jolo haporo siau tai rapma hamu madok Hudul mahamu Roma 7:22 halak. Hatani di bata si paingot di si Friska Amelia Putri Sitinjak. Tersurat di Matius 10 sada ayat 20 lalu. Songonon didok isi. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan nasorat asahu pasonak kamu. Saya burjuma horasi rasa mate dungi lehonok kumatu hotu pal hanguluan. Parange homma hatani di bata nagi nurohomi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di so Jocelyn Ursula Sevajia Timothy si Manuggalit Saira moti maau ali de bata ai marhapo satu hodo au pesalmen bidu saplonom ayat sada sai burju maho rasira samate
dungile honok kumatuho tuppal hanguluan, parangehon mahata na ginuruhomi ay ido hanguluanmu. Jalu hau basu-basu di Tuhan di mata amatai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot ton di berbadia sai di dongani mahamu baralona sanajat jala di pargogoi mahamu patu bahon nasa ulaun nadenggan amin. Hatani di bata si paingot di si Trivena Saina Natalia si Matupang. Rom 5 ayat 5. Alai dang namurak kita baenon ni pakirimoni. Alanunga diusehon tu bagasan rohata. Holong ni rohani di bata mahrite-hite to di parbadia. Naung ni lehon na itu hita. Saya burjuma horasi rasa mate dungi lehonok kumatu hotu palhanguluan. Parangehon ma hatani di bata na ginurhomi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Teresia golwitna aritonang. Ali Jehovah huhaholongi do hajongjongan di bagasmu. Dohot hasonggopan ni hamulionmu. Pesalmen bidudop lonom ayat 8. Sai burju mahorasi rasa mate. Dungile honokku matuho tuppal hanguluanmu. Parangehon mahata ni rebatana ginurhonmi. Ai ido hanguluanmu. Jalu hau basu-basu siat Tuhan di mata amatai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot ton di berbadia saya dongani mahamu baralona sanajat jala di pargogoi mahamu patu pausun nasana denggan amin. Hata si paingot di si Firni Anju Margaret Heber 4 ayat 10 atong marhiras ni roha mahita mandapoton habang sa parasiasian asa tajalo taluk ni roha jala asa dapot asin ni roha hita bahen pangurupion ditiki halihetan na saya burjumaho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan parangi hom mahatani debatana ginurohomi ay ido hanguluammu. Hata si paingot di si Aurel Angeli Saragi unang jua mabayan na dinggan tunahurangan molo tungtuk gogo ni tanganmu patupahon hoda bidutolu ayat 27 sai burju mahorasi rasa mate dungile honok kumatupal hanguluan parangehon mahata ni rebatana ginurhomi ai ido hanguluanmu. Jalu hau basu-basu siat amata Tuhan di mata dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot ton di berbadia saya dongani mahamu baralona sanajat jala di pargogoi mahamu patu pahon nasana denggan amin. Hata si paingot di si Nur Intan Sinaga tersurat di Galatia ono mayat sia alai unang marnaloja hita mabahin nadinggan ay namanggotin lo hita muse ditikinai anggo so pargale hita nuaing saya burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan parangehon mahatani di batana ginurohomi ay ido hanguluammu.
Hata si pengot di Cesia Angelica si barani. Unang holsohon hamu agiaha. Alay sadok pabotohon hamu maturebata pangidion muna. Marhide-hide tangian. Dohot elek-elek mardongan mauliate. Filipi 4 ayat 6. Sai burju maho rasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni rebata nang duromi. Ai ido hanguluanmu. Jalo hau pasu-pasu ni Tuhan debata amat tai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia saya dulungani mahau marono nasa najat jala di pargogoi mahamu patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Melisa Gracia Sinaga. Tersurat di sada Petrus 2 ayat sia. Alai marga na pinilit dohamu, hamalimon na raja, bangso na badia, hom na ginonggoman na, asa tung dibaritaho kamu dengan ni harohaon ni ibana, naung majauh hamu sian na holom, tuhatiron na halongangani. Say burju mahamu rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluamu. Hata si pengot di Sabrina Natasha Elizabeth Nababan. Pinuji madebata amani Tuhan Yesus Kristus. Naung upasu-pasu tu hita ragam ni pasu-pasu portodion. Sian banu gijang di bagasan Kristus. Efesus 7 ayat 3. Sai burju maho rasira samate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata lagi durhomi. Aido hanguluanmu. Jalo hamu pasu-pasu ni Tuhan debata amat tai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia sai dongani mahamu marono nasa najat jala di pargogoi mahamu patu pahon nasa ulaun nadenggan. Amin. Hata si pahingot di si Graciela Elizabeth Nenggolan. Tersurat di Pesalamen 100 ayat 8. Para siroha jala perningkan basa do Jahoba. Lebat tarimas jala para siroha godang. Saya burjuma ho rasi rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon maha tani di batana ginuruhomi ai ido hanguluamu. Hata si pengot di Jessica Atalia si hombing. Jahobado pargogokku dohot edekku. Jadi gabe hatuwakku ibana. Pesalmen bidu 100 lalu ayat 14. Sai burju maho rasi rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni rebatana ginurhomi. Ai ido hanguluanmu. Jalo hawa pasu-pasu Tuhan debata amat tai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia sai dongani mahamu marono nasa najat jala di pargogoi mahamu patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Raisa Ega Nitisara. Tersurat di Kolose 2 ayat 7. Gabe marurat jala pinauliuli mahamu di bagasan ibana. Togu marhapor siaon. Hobar tunani ajar hon tuhamuna. Lumo bimahamu maroha mauliate.
Saya burjuma ho rasi rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangi hon mahatani di batana gini rohomi ai ido hanguluamu. Hata si paingot di si neta Helena. Biar mina Jehovah do permulaan ni parbinotoan. Alay yang go halak na oto manoi si habis taran dohot pangajaran. Poda bidusada ayat itu. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni rebatana ginurhomi. Ai ido hanguluanmu. Pasu-pasu di Tuhan di bata amatai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot tur di perbadia saya dongane mahamu mararon nasa najat jala di pargogoi mahamu patu pahon nasa ulaun nadenggan amin. Hata si paingot di si Rila Zahara tersurat di 2 Timotius sada ayat 7. Ai dilehod de batado tu hita to di hagogoon, to di haholongon, to di pangarajayo diri, dada to di hatahuton. Saya burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parange hum mahatani di batana ginurhomi ai ido hanguluamu. Hata si pengot di si Clarissa Joyce Karen. Ai dangadong naso tarpatupa debata. Lukas bidusada ayat 37. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni rebatan ginurhomi. Ai ido hanguluanmu. Hau pasu-pasu di Tuhan di batang amatai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot tur di perbadia saya dongani mahamu mararon nasa najat jala di pargogoi mahamu patu pahon nasa ulaun nadenggan amin. Hata si paingot di si Reva Marisa Kastina Silitonga tersurat di Jeremia 7 ayat 23b. Sai tangihok kamu ma suaraku asa au gabe di batamuna jalahamu gabe bangsoku atong dalani hamu ma saluh dalan akan hutonahon tuhamu asa marsonang sonak kamu. Sai burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan parange hom mahatani di batana ginurohomi ai ido hanguluammu. Hata si pengot di si Hesti Yudikasi si Mamora. Hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku, ale debatakku marhapo satu hodo au, unang tungpailau, asa unang marsurak-surak akamusukku mida au. Pesalmen bidu 25 ayat sadabe sangat rodi ayat 2. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata nagi nuruhomi ai ido hanguluanmu. Jalo hau pasu-pasu di Tuhan di batang amatai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot tur di perbadia saya dongani mahamu mararon nasa najat jala di pargogoi mahamu patu pahon nasa nadenggan amin. Hata si paingot di si Kaila Hasiana Sitorus tersurat di Rom 12 ayat 17. Unang balosok kamu najat aloni najat rikoti hamu mana denggan dijoloni halak saluhutna. Saya burjuma ho rasi rasa mate dungile hono kumatuho tupal hanguluan.
parangi homma hatani di batana gini rohomi ai ido hanguluamu. Hata si pengot di sikarin Larissa Sitorus. Nunga tibuhian di ida rohakku Jahoba. Ninna ibana do. Haholongon sa leleng-leleng na hubain. Makaholongi ho. Di baheni. Togu-togu ho marhite-hite asini roha. Jeremia bidutuluk lusada ayat tolu. Sai burjuma ho rasi-rasa mate. Dungile honok kumatu ho tuppal hanguluan. Parangehon mahata ni debatan agi duru homi ai ido hanguluanmu. Jalo hawa pasu-pasu di Tuhan di bata amatai dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia seidongani mahamu maralona sanajat jala di bargogoi mahamu patupahon nasanadingkan. Amin. Hata si paingot di si Immanuela Ronauli Lubatobing tersurat di pasal men 33 ayat 20. Sai dihalunguton rohanami do Jahoba, ibana do panupahi dohot lebu-lebu nami. Sai burjuma ho rasi-rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangi hom mahatani di batana ginu rohomi ai ido hanguluamu. Hatani debata si pengot tu si Jelita Angelina Sitorus. Unang pangan roti ni halak namurhing marpanaili. Jala unang mangapian roham di si panganon akka natabui. Oda bidu 20 ayat onom. Sai burjuma ho rasi-rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi. Ai ido hanguluanmu. Jalo hawa pasu-pasu ni Tuhan di bata amatai dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia seidongani mahamu maralona sanajat jala di bargogoi mahamu patupahon nasanadingkan. Amin. Hata si paingot di si Delisa Margareta Sihaan tersurat di Rom 10 sada ayat 33. Bagas nai atong hamoraon hapistaran dohot parbinotoan ni debata naso hasigata do akka uhumna jalan naso haboga do akka dalanna sai burjuma ho rasi-rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan parangehon ma hatani debatana ginuruhomi ai ido hanguluamu. Hata si pengot di si Astrid Norma Sinambela. Sai jumulo malului harajaon ni debata dohot hati koranna. Dungi tabaonna dosudi aka odeng Tuhamu. Matius bidu onom ayat 33. Sai burjuma ho rasi-rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ai ido hanguluanmu. Jalo hawa pasu-pasu ni Tuhan di bata amatai dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia seidongani mahamu maralona sanajat jala di bargogoi mahamu patupahon nasanadingkan. Amin. Hata si paingot di si Abednego Gotardo Siregar tersurat di sada Yohanes 4 ayat 10 sia marroha holong mahita alaibana jumolo maka holongi hita sai burjuma hora sirasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan parangi homma hatani di batana ginurohomi
ai ido hanguluammu. Hata si pengot di si Marion Gustiano Marpaung, manangaha na jupang tanganmu silolmu, ulamay siyan nasa gogom. Perjamida bidusia ayat 10a. Saim burju mahora sirasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatan ginuruhommi, ay ido hanguluanmu. Jalur hawa pasu-pasu di Tuhan di bata amatai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia seindongani mahamu marolona sanajat jalan di pergugui mahamu patu pahon nasana dingga. Amin. Hata si paingot di si Daniel Magister Pasaribu, tersurat di Poda 10 sia ayat 20. Saitangi homa hata si paingot jalajakon pangajaran, asa gabi pistarho di hasusuda ni bohalmu. Saya burjuma hora sirasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parange homa hata ni debatana ginurohomi ay ido hanguluammu. Hata si pengot di si Vanli Joshua Sidaputar, songon holong ni rohani damang diau, songonido holong ni rohakku dihamu, mian mahamu di bagasan holong ni rohaki. Yohanes bidu 15 ayat sia. Sai burju mahora sirasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan, parangehon mahata ni debatana ginuruhommi, ai ido hanguluanmu. Jalur hawa pasu-pasu di Tuhan di bata amatai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia seindongani mahamu marolona sanajat jalan di pergugui mahamu patu pahon nasana dingga. Amin. Hata si paingot di si Jonathan Vito Antonio Sitorus, tersurat di Yesaya 40 ayat 31. Alai akan marhaposat tu Jehovah maruli hagugoon mardapot-dapot, gabi marhabong nilali lahu manaik, marlojongi nasida dang olo loja, mardalani nasida dang olo maddate. Saya burjuma hora sira samate, dungi lehonokku matuho tupal hanguluan, parangehon ma hatani debatana ginurohomi, ai ido hanguluammu. Hata si pengot di si Yon Hardes si Mamora, haburjuhon ma paraloan hapor siyaon na dingganing, takkup ma hanguluan sa liling-liling na, ay tusido ho di jow, jala di parhabot ho do panidangyo na dinggan, di jolo ni torop si tidangi. Sada Timotius 6 ayat 12. Sai burjuma hora sira samate, dungile honokku matuho tupal hanguluan, parangehon mahata ni debatana ginuruhommi, ay ido hanguluanmu. Jalur hawa pasu-pasu di Tuhan di bata amatai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia seindongani mahamu marolona sanajat jalan di pergugui mahamu patu pahon nasana dingga. Amin. Hata si paingot di si Mikael pasca Panjaitan, tersurat di Psalmen 31 ayat 2. Nikudo madok Jehovah haporosaku jala partano batuaku debataku marhaposatu ibana do au. Saya burjuma hora sirasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangi hom mahatani debatana ginuruhomi ai ido hanguluammu.
Hata si paingot di si Giomika Nobel sianturi. Radoti hamuma akka patiku ima dalanna asamian hamu di bagasan holong ni rohaku. Yohanes 15 ayat 10a. Sai burju mahora sira samate dungile honokku mahtuho tupal hanguluan parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi aido hanguluanmu. Kalau kamu apa sepausu ni Tuhan dibata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tu diperbadia sedongani mahamu marono sanajat jala dipergogoi mahamu patu pahon nasana dengga. Amin. Hata si paingot di si Carlos Sainz Sitorus tersurat di Podasia ayat onom. Tadi kok kamu ma akanan yang roha asa mangulu hamu jala ihut-ihut tamu ma dalan hapat tason. Saya burjuma ho rasira samate dungile hono kumatuho tupal hanguluan. Parangi hon ma hatani debatana ginurohomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Excel Gilbert Parningotan si Regar. Sai huhaulungut todo hatuon mi ale Jahoba jala huulawon akka tonami. Pesalmen bidu 110 sia ayat 106. Sai burju maho rasira samate dungile honokku matuho tupal hanguluan parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi ai ido hanguluanmu. Kalau kamu apa sepausu ni Tuhan dibata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tu diperbadia sedongani mahamu marono sanajat jala dipergogoi mahamu patu pahon nasana dengga. Amin. Hata si paingot di si Aldo Timoti Simatupang tersurat di Sada Petrus Sada ayat 2. Marguru tu panadaon ni debata amahian di bagasat todi na pabadiahon tu pangoloion dohot pangurasion ni mudar ni Yesus Kristus cikop madihamu asini roha dohot dame. Saya burjuma ho rasira samate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan parangi homma hatani debatana ginurohomi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Christian Lois Fernando Sihite. Sai ibana matadda dinasa dalanmu asa ibana patigor akka dalanmu. Poda bidutolu ayat onom. Sai burjuma ho rasira samate dungile honokku matuho tupal hanguluan parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi ai ido hanguluanmu. Kalau kamu apa sepausu ni Tuhan dibata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tu diperbadia sedongani mahamu marono sanajat jala dipergogoi mahamu patu pahon nasana dengga. Amin. Hata si paingot di si pahala tua hot gijang mamora sinaga tersurat di 2 Tesalonik tolu 10 tolu. Alai anggo hamu aliak kadongan unang mamar naloja hamu mabahen nadinggan. Saya burjuma hora sira samate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan parangi homma hatani debatana ginurohomi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Keipan Nabiel Christian Huta Barat alai gabe nabasar mahamu sama hamu akka parasiroha
masih sesaan dosa mahamu, songon panesa ni rebata di dosa muna di bagasan Kristus. Efesus 4 ayat 32. Sai burjumaho rasira samate, dungilit lenok kumatuho tuppal hanguluan, parangehon mahata ni rebata lagi nurhon mi, ay ido hanguluanmu. Jalo hamu pasu-pasu ni Tuhan di bata amat tahi dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tot di berbadia saya dongani mahamu marona sanaja jala di bergugui mahamu patupahon nasana dengka. Amin. Hata si paingot di Sinatanael panggabean. Tersurat di Filipi 4 ayat 4. Marlas niro hamahamu toktong di bagasat Tuhani. Huulahi mamadok marlas niro hamahamu. Saya burju maho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangihon maha tani di batana ginurohomi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Joseph Simponi Gilberto Purba. Napasali Jahobado manangise na mardinggan basa tu napogos. Jala ibana mamalosson na dinggan basana tu ibana. Poda bidu 10 ayat 17. Sai burju mahora sira samate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi. Ai ido hanguluanmu. Jalo hamu pasu-pasu ni Tuhan di bata amat tahi dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tot di berbadia saya dongani mahamu marona sanaja jala di bergugui mahamu patupahon nasana dengka. Amin. Rasli. Hata si paingot di si Korintians pardamaian Malkus dolok 1000. Tersurat di Efesus 3 ayat 20. Alai terpatu pa ibana do adullu mobi sian na tapangido manang tapi kiri. Hobar tu hagogoon na makorhon di bagasan hita. Saya burjuma ho rasira samate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangi hon mahata ni debatana ginurohomi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Matius persilei si Torus. Manangise na mangaradoti hati goran dohot habasaon. Dapotan hanguluan hati goran dohot hamuliaon ibana. Poda bidu 20 ayat 20. Sai burju maho rasira samate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni rebatana ginuruhon mi aido hanguluanmu. Jalo hamu pasu-pasu ni Tuhan di bata amat tahi dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tot di berbadia saya dongani mahamu marona sanaja jala di bergugui mahamu patupahon nasana dengka. Amin. Hata si paingot di si Fernando Valencia Sianipar. Tersurat di sada Timotius 4 ayat 12. Unang mahu rohani halak midaho siala haposomi. Alai gabe tiruan niak kana porsea maho dei pakkatayon diparange diholong ni roha dihaporsiaon nang dihatomanon. Saya burjuma ho rasira samate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangi homa hatani debatana ginurohomi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Kristian Dumoli Sirait. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuron di dalakku. Pesalmen bidu 110 ayat 105.
sai burjuma ho rasira samate dungile honok kumatu ho tuppal hanguluan parangehon mahatani debatana ginuruhon mi ai ido hanguluanmu. Jalur hama pasu-pasu Tuhan di mata amat tahi dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot Tuhan di berbadia sedongal ni mahamu maralon nasanajat jala di pargugoi mahamu batu pahon nasana lingga. Amin. Hatasi paingot di si Timotius natama tambunan tersurat di Pasalmen 25 ayat 14. Hasudungan ni Jehovah do akan maka biari ibana jala di pabotohon tunasida padanna. Saya burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonok kumatu ho tupal hanguluan. Parange hom mahatani di batana ginuru homi ai ido hanguluammu. Hatasi paingot di si Jonapan Duyanto Alexander Sinaga tarehon hamuma pinggol muna jala Roma hamu tuau Yesaya bidu 55 ayat 3a sai burjuma ho rasira samate dungile honok kumatu ho tuppal hanguluan parangehon hamahatani debatana ginuruhon mi ai ido hanguluanmu. Jalur hamu ma pasu-pasu Tuhan di mata amat tahi dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot Tuhan di berbadia sedongal ni mahamu mararohon nasanajat jala di pargugoi mahamu batu pahon nasana lingga. Amin. Hatasi paingot di si Sahat Owen Emmanuel tersurat di Filipi 4 ayat sia. Ulah kamuma nagini rohomuna najinalo nabinige jalanani idamuna diau dungi donganan ni dibatasi pardameima hamuna. Saya burjuma horasi rasa mate dungi lehonok kumatu ho tupal hanguluan parange homma hatani dibatana gini rohomi ai ido hanguluammu. Hatasi paingot di si Billy Alexandro Siregar sai lului hamu ma Jehovah bisan tarbait dope jupang ibana jo hamu ma ibana bisang jonok dope ibana Yesaya bidu 55 ayat 6 sai burjuma ho rasira samate dungile honok kumatu ho tuppal hanguluan parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi ai ido hanguluanmu. Jalur hamu pasu-pasu ni Tuhan di mata amat tahi dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot Tuhan di berbadia sedongal ni mahamu mararohon nasanajat jala di pargugoi mahamu batu pahon nasana lingga. Amin. Hatasi paingot di si Georgi Andreas Immanuel Huta Barat tersurat di Rom 15 ayat 10 alai gok ma dibaca-baca hot dibata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasak kaporsiaon asalam sumurup kamu marpakirimon pinargogoan nito di parbadia saya burjuma ho rasi-rasa mate dungi lehonok kumatu ho tupal hanguluan parange homma hatani dibatana ginuruhomi ai ido hanguluammu. Hatasi paingot di si Jeremia Efrain Parulian si Hombing si bahen nading gando hamu atong molo marguru tu surati diulahon hamu ma patik rajaon haholongi ma dongan mi songon dirim Yakobus bidu 2 ayat 8 sai burjuma ho rasira samate
dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debatana ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Hamu pasu-pasu ni Tuhan ni bata amat na dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia sa idongani mahamu barono sanajat jangan bergugui mahamu patupahon na sa dingdan. Amin. Tuhan Yesus, lewat doa Tuhan Yesus, biar Tuhan damai, biar Tuhan sembuhkan segala penyakit, apapun penyakit yang ada saat ini, biar Tuhan memberikan hikmat bijaksana buat kita, biar Tuhan memberikan hati yang terang buat kita. Tuhan jaga segala saat. Terima kasih. Dengarkan ya Tuhan. Amin. Sam. Ya. Hatasi paingot di Stephen Torres Simbolon. Tersurat di Efesus sada ayat 12. Asa terpuji hasangaponna marhiti-hita akan naung makirim hian di Kristusi. Saya burjuma ho rasi rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangi homma hatani debata naginuro homi ai ido hanguluammu. Hatasi paingot di si Gabriel Stefanus Pasaribu. Pujiokku majahoba sian nasa rohaku, pajojorokku masude halongangan akabinahenmu, marlas niroha jala marolopolo mau midaho, edehonokku magowarmu ale natumibul. Pesalmen bidusia ayat 2 satrudi ayat 3. Sai burju mahora sira samate, dungilehonokku matuho tupal hanguluan, parangehon mahatani rebatana ginuruhon mi. Aido hanguluanmu. Jalau hamu pasu-pasu selamat tadi bata Tuhan di bata matai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia. Saya dongani mahamu baralon nasa najat, jalan depan gugui mahamu patu pahon nasa nadinggat. Amin. Api yellow kan? Hata si paingot di si Martin Elia Hasudungan Panggabean. Tersurat di Matius 10 ayat 24b. Nasa nagiot mengihuton au di suadahon ma dirina, di porsan ma silang natu ibana, di ihuton ma au. Saya burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hanguluan, parange homma hatani di batana ginurohomi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Albert Aprielo si Galingging. Ai senama jalo do nasa namangido. Saya na jupangad do namanglului. Saya na ukapod do dina manutuhi. Mateus 7 ayat 8. Sai burju mahora sira samate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahata ni debatana ginurohon mi, aido hanguluanmu. Jalau hamu pasu-pasu Tuhan di bata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia. Saya dongani mahamu baralon nasa najat, jalan depan gugui mahamu patu pahon nasa nadinggat. Amin. Hata si paingot di si Leon Christian Purba, tersurat di Podasia ayat 10. Biar mida Jahoba do permulaan ni hapistaran, jala parbinotoan nyak kanabadia do hapat tason.
Saya burjuma hora sirasa mate dungi lehono kumatu hotu pal hanguluan parangi homma hatani di batana ginuru homi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Andreas Stephen Bonarges si Tompul. Sai marhapo satu Jahoba maho jala ulahon nadinggan. Ingat ton matanui jala radoti haburjuon. Pesalmen bidu 37 ayat 3. Sai burju maho rasira samate dungile honok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahatani rebatana ginuruhon mi aido hanguluanmu. Jalo hamu pasu-pasu Tuhan ibasa amatai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot tu diperbadia seidongani mahamu mararona sanaja jara dipergugui mahamu patu pahon nasa engga. Amin. Hata si paingot di si Samuel Christopher Luhut Manurung. Tersurat di Poda 30 ayat 5. Luhut hatani debata pitado. Tau lebu-lebu do ibana dihalak akka namar haposan mida ibana. Saya burjuma hora sirasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangi homma hatani debatana ginur homi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Farel Amos sinambela saluhu na do tarpatupa au marhide-hide ibana na margogoyhon au Filipi bidu 4 ayat 10. Sai burju mahora siram samate dungile honok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahatani debatana ginuruhon mi aido hanguluanmu. Jalo hamu pasu-pasu ni Tuhan dibata amatai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot tu diperbadia seidongani mahamu mararona sanaja jara dipergugui mahamu patu pahon nasa engga. Amin. Hata si paingot di si Petrus Valentino Sigalingging. Tersurat di Poda 8 ayat 35. Ai manang ise na jupangan au jupangan hanguluad do. Jala maruli asini roha sian Jahoba. Poda 8 ayat 35. Saya burjuma hora sirasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangi homma hatani di batana gilur homi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Haris Peter Hansel Turnip asi maroham diau ale debata hobar tudenggan nibasam sai se sama akka pangalosikku hobar tugudang ni asi ni roham pesalmen bidu 50 sada ayat 3 sai burju mahora sira samate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahata ni debata naginuruhon mi aido hanguluanmu. Jalo hamu pasu-pasu ni Tuhan dibata amatai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot tu diperbadia seidongani mahamu mararona sanaja jara dipergugui mahamu patu pahon nasa engga. Amin. Hata si paingot di si Kielvino Panca Efraim Nenggolan. Tersurat di 2 Timotius 3 ayat 10. Ai nasa surati sinihaton ni debatado jalahasea memodai mamisang pauliulihon manugu-nugu di bagasan hati koran. 2 Timotius 3 ayat 10. Saya burjuma hora sirasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangi homma hatani di batana ginuru homi ai ido hanguluammu.
hata si paingot di si Daniel Franciscus si Daputar, jala ikon haholonganmu Jahoba de Batam, sian nasa roham, dohot sian nasa ate-atem, dohot sian nasa gogom. 5 Musa bidu onom ayat 5. Sai burju mahora sira samate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahata ni debatana ginurhon mi, ai ido hanguluanmu. Calo hamuma pasu-pasu Tuhan di bata amat tai doa Tuhan Yesus Kristus doa di berbadia sedongani maham mararon sanajat jala di baragugui maham batu bahon nasa lading. Amin. Hata si paingot di si Christian Alexander Sinaga, tersurat di Parjamita 12 ayat 10 tolu. Pangaripunan ni sudepoda naung itabigi odo, habiari de bata, jalan radoti akatonana, ai ido inana si ingoton ni ganuk jolma. Saya burjuma hora sira samate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan, parangi hon mahatani di batana ginurohomi ai ido hanguluammu. Hata si pengot di si Mikael Amos si hite, juju maho tuau asa huaulu siho, asa hubaboto tuho hata akka nabulun dohot nasokal akka naso binotomi. Yeremia bidu 30 ayat 3. Sai burju maho rasira samate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi, ai ido hanguluanmu. Calo hamuma pasu-pasu Tuhan di bata amat tai doa anak Tuhan Yesus Kristus doa di berbadia sedongani maham mararon nasa najat jala di baragugui maham batu bahon nasa lading. Amin. Hata si paingot di si anugerah si Daputar, tersurat di Yesaya 40 ayat sadabe, unang homa biar ay audo si luluhon ho, nunga pola hujau goarmu ay au napunaho. Saya burjuma ho rasira samate dungi lehno kumatuho tupal hanguluan, parangi homa hatani di batana ginurohomi ay ido hanguluammu. Hata si paingot di si Abignail Oscar si Manjuntak, permulaan ni hapistaran odo, tuhori hapistarani, jala tuhorhon sadok na niyomom tumuhor pangutusion. Boda bidu 4 ayat 7. Sai burju maho rasira samate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi, ai ido hanguluanmu. Jalo hamuma pasu-pasu ni Tuhan di bata amat tai doa anak Tuhan Yesus Kristus doa di berbadia sedongani mahamu mararon nasa najat jala di baragugui mahamu batu bahon nasa nadingkan. Amin. Nuaing jong-jong mahamu naung maka tidak kau kapersiau di para tikion. Semua berdiri yang sudah menyaksikan iman. Kita berdiri. Jangan dulu. Dek, ikut dulu di situ.
Hamu akka pinar hamaul ni bata. Nunga gabedongan sahuria jala dongan sapangana kamu mangato perabadanan dabadiai. Na arga situdo hamu ditobus. Unang ului hamu bedosa do sibolis. Ramota di debatano hamu maraloho pangagoi. Asal matong tong rohamu na tu ibana. Jala tu gioronna do hamu masuk tu hara jauh banu wagi jangi. Martang yang mahita. Alea manami na di banu wagi jang asima roham ni nasida akan apina sahat nuaing tuho. Sai ramoti manasida marhite hite todi porbadia. Sai pahotma nasida di bagasa padang naung nio oluan nasida naking. Sai barbadiai manasida di bagasa katam. Asa tarida haporsiaon nasida tuculuanon marhite-hite parange nadengkan. Amin. Sekarang kita akan mendengarkan kor pelajar sidi. Sekarang kita akan mendengarkan pengumuman juara anak-anak kita yang belajar CD 1 tahun ini, dan kita akan menyerahkan kenang-kenangan buat yang juara. Hurian itu hatta amanginang sudido terbaik akayana koton. Sudido dengan nilaina. Jala burju-burju alai adong nawida hami
sian na terbaiki yang jauh juga lebih terbaik, sian na widahami sa liling sa tawonon. Alani marhiti akka prestasi, dohot marhiti kehadiran ni nasida. Alani amanginang Oma gowar-gowar ni na dapat prestasi marhiti prestasi dohot kehadiran, dohot na terbaik sian akka dongan dohot sian onom pengajar na widahami na salilingon. Na juara onom, sa juara onom ma onom halak ma widahami, sen peringkat onom ma Jelita Angelina Sitorus Majuma Tujolo. Peringkat 5 Hesti Yudikasi Simamora Roma Tujolo. Na paupaton Gielvino Panca Ephraim Nenggolan Roma Tujolo. Peringkat 3 Aurel Angeli Saragi. Peringkat 2 Firni Anju Margaret Sihite. Jala peringkat naparjolo sian kehadiran dok prestasi Jonathan Duyanto Alexander Sinaga. Sudido manginang na terbaik na widahami sa lilingon di bagasa sa tonon, alay omma na widahami marhitaka prestasi ujian ni nasida, dohot kehadiran ni nasida, haringgason ni nasida, na madohoti marguru malua sa liling sa tonon. Alani, huwasat tamima, tuwang paditaresot, lapasahaton hadiah. Mari di bahita lau Sri Mahamujung Jung Saluhutna. Nanggodang haborsuho sai bengeto haumanaon sai utoloku Jesus saleleng leleng nai. Hama
makadongan marsari ngerdo di tengah-tengah tabarita nauli na maritawot tu kita naung dipahudul libatado Tuhan Yesus Kristus tu siamunna jala saluhuddo dipatuduk tutoro di patna atong kita naung dipakai rap dohot Kristus tajalahe mana digijang unang ma ditanoon. Tuhan Yesus do ulu dihuriai jala kita do ruasna uduk makita tu ibana marsisu tu makita mangulah hollomo ne rohana di tongah-tongah ni portibion tapi liho maderita do nasana adong dihita gabi ula-ula ni bata na patar kon holong do asli rohana tu nasa na humalia kita ha tua ode Tatangyak ko mapiliata ale de bata amana mina di banua gijang horo haruan saluhut sileo lehuna dengan doho nasa ulibasa na moliutus upasang tayo masana leho mitu hami pilihan na mitu ho say jalo may gabi wap na kutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa ho para siya kami pilihanon pati bunuh rajong mo tongah-tongah ni huriyam doho di portibion buhay marokan nami markite kita dim asalam mutadahami kurang sileo leho mitu hami asalam girgir hemadok maulihat itu ho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan Yesus Kristus naung mana itu banua gijang na hudul siamun di bata hasang apa dohot hamulia umbadi ho rodi saleng-leng na namarlas neura do kami nuaing ala naung monak ko jalani bakit de bata ho gaberaja di atas ni saluhut halongang do sudi dalammu ai di patuturu ho dirim tuturu ni saluhut ale gabi tumibu ho siasa sude jala maruli goar asalopit saluhut ulu ni tot lah homar sobat tuho jala ganu pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung di ukap o dalat tu banua gijang gabi situani malipo hodo na mangodio kami tu debata sai pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasenganon pai mamarpungu hami tu labungmu sai pasaut mabagabagam tu akasuruammu lehon tu rasida sahala dohot haugon si banua gijang asamar mulia guharmu di portibion saya jari ma aka partokonan di huriam asa hobar tu lobo ne roham aka aturan pamicangio dohot panugun-ugun di aturan nasida di huriam sai gonggomi jala paret taima huriam di tanu batakon dohot di luat namar serak asal lamrat jala monang huriami leo kapistaran sian badua gijang tuaka idun nami tuaka panitia padita guru dohot akka situa asalam maraturan huriam di tanoon sai pacongcong harajaumu di bagasan rohanami asa marhiras rohami mangului dohot mangutoko pahot marohanami tuho asa hati dako kami mangulu manang mate behami
hodo Tuhan nami sai payan mahatam doho damem ni huriam asa wingot tami dadaha siang anon inganan nami alai di Banua Gijang di Labung Mido sai ramoti mana manggonggomi hami doho raja doho suruan napi na bakitna lehot tuna sida habis tara sia Banua Gijang doho uduk ni roha asa doho nasida manguloi paretam pasu-pasu masa luhut parapungan ni halak Kristen sai homan doangan nasida jupa parembu marapungu di gereja di parsikolan nang pedi bagas nabi sai lam lokang sia kami dosa do surina pasurat to kami di hasenganon asalam malungu kami pai mahon ararom mangalap hami tulabung ni amai amen alia manamina di Banua Gijang sai bidar badia maguarmu sero maharajonmu sesaut malamuleroham di Banua Tongon Songon di Banua Gijang lehomatu kami sarudanguluan siap hari sesa badosa nami songon panesanami di dosa inongan namar dosa tu kami una kami tugun tu pangujulan palua mahami sian pangago ai ho jonam mulak mahamu di bagas sadabe do las dero aja lo ngomong pasu pasu sinamat tadi bata di pasu pasu jala dari raboti Tuhan di bata mahamu di sodako Tuhan di bata buhi datu kamu jala asi marohana midahamu di dopako Tuhan di bata buhi datu kamu jala di pasaur holma damena tu todi munabi amin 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 Horas selamat hari kenaikan mandi hita tajalang menuju tajalang Tuhan teman mandongani hita alani hubangi dohami ma tu natoras rabdohot yanakon na maka tidak komersiaun asa hudul ma rabdohot yanakota natoras taleo kai matiki 5 menit ate amanginang sa terpersiap posude buat anak-anak kami kita akan duduk bersama dengan orang tua kita melaksanakan perjamuan kudus ya. Ambil, coba jumpai orang tuanya duduk langsung amanginang buat adik-adik kami yang sudah menyaksikan iman. Kita cari orang tua kita akan duduk bersama. Selepas perjamuan kudus nanti kita akan foto bersama. Foto bersama. Selepas perjamuan kudus. Jadi tabuk ma tempat ta akan atoras naung ma katira kapersiaun rap doa kayana kota tapak ketiki manginang
Jadi Amang Inang Natoras mendampingi anak yang baru lepas sidi, lepas sidi. Tapake tiki Amang Inang. Jadi anak yang masuk bahita Amang Inang tu acara bulan Abadia asa tapau baru hatta asa mare bahita 152 ayat sada. Yesus namamu dosane portimion amin. Yesus namamu dosane portimion Yesus nama mursan dosani portimion yang amin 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 Damai di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati tumuna rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan di mata para sirohana sumurung amanamina di banua gijang. Asiroham topot mahamina pengulison. Adorang hupang kami no perpadanon nabadiai. Lehum matud di perbadia tuganuk hami. Asa di tubuhon haporseon na mangudu di kami. Asa positu turuhanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami. Perkugoy mahai masodaho diri nami asa tarihutuk kami Tuhan Yesus Tuhan nami jalan asa ditubuhon haporsiaon na mangului saita iti rohanami asa malungun hami tuban wagijang asa say masiol hami paimahon haroro ni Tuhan Yesus amin. Hita akan naung pinahramau ni debata ita sakap nuai mangato perpadanan nabadiai dibaheni tati bangi maju umolo manang natau kita marulaon nabadia asa unak konang uhum manang isesyak kitaon
ay holan na uduk roha, jalan na malsole rohana ala ni pabahenan na nasutore, jalan na manopoti dosana, jalan na porsia di hasian ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangato perpadanan na badiay, alay akan na dokot marulang na badia, unang bedi olu sibolis, unang media dati mardosa, tung pada uhau marohamuna siani, tunggu tapok kauma hosom dohot latene roha, alay paingot-ingot pamuma, Tuhan Yesus Kristus naung mate, jalan naung mulak manguluh ngokop pamu, asa tahu hamu mangaton perpadanan na badiay. Di baheni, tata kasih majulo rohat tabe, jalan alusi hauma suku-sukunon, jong-jong mahamu. Semua yang sudah menyaksikan iman untuk bangkit berdiri. Dohot natoras, dohot nanaing mangatot para nabadia. Nabarjolo di parahatu turuhamdo halak perdosa hosian hatu bub dohot ala ni pangalosim di patik ni bata. Molo di parahatu turuham dogma olo. Nabaduahon namarsa doroham ala ni dosabi jala dipangi doroham naing maluaho nuaing siat dosam. Molo songoni roham dogma olo. Napatuluhon di parhatu turoham do naungro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluh perdosa ibananong mate dohot mulak manguluh makopo mamorsa jalamane sa dosam molo songoni di parhatu turoham dogma olo. Nababaton olo doho manggota posian nasa roham late di roha dohot osom ni roha akup ni i olo doho mardengga dohot halak na mangarsai ho jalana olo doho manesa dosa di dongammu songon na pidangido ni roham sesaun di mata sudi dosam molo songoni roham dogma olo. Atong tapa uduk bema rohata jala tatopoti ma sudi dosanta ihutok kabuma tangyangon di bagasar rohamu nabe. Ale Tuhan di bata amanami markite-kite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak perdosa gorang dohami ai jot hulausi hami patikmu tamado hona uhum hami nuhaing do sugut molo balas solommu tu hami hobar tu pabahenan nami i alai alani gorang ni asi dohot holong di roham dohot alan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung dilihom humoko pami alani i ubahen na hami mangido tuho asima roham di hami say jalo mahami say sesa masude dosa nami jaleho tul di perbadia tu hami asa margugo hami mangalo nasa dosa dohot mangulaw na hobar tulomon ni roham saleleng di tanong oddo pe hami amin. Atong hamu akka na manopoti dosa buna jalan nama uas di asli rohai di bata say sahat matu hamu na hina porsiaw muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tu hamu pos marohamuna nung ngasesa saluhut dosa buna marhite-hite goar di bata ama dohot anak dohot todi perbadia amin. Alia manami dari banua gijang say pinarbadia maguarmu say romaharajonmu say sauk molomon roham di banu tahun songon di banua gijang lehon matu kami say nanguluan siap hari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa idongan namar dosa tu kami unak kami tugon tu pangucunan palu mahamisan pangago ehuna punah harajaon doh tahugon rodia sangapon saleleng nilelengna amin. Hudul ma hamu marede mahita. Maredehita 150 tolu ayat sada.
tong tangok kamu matonani Tuhan Yesus lahu padirihon parpadanan nabadia. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosaku-saku borginai uju tarceke ibana didok mamuliate dungi dipongkoli mai diparlehum matua kasesianna huhut maridok. Jalo hamu ma jalapangan ma dagi kudoi nani lihut Tuhan mati kumbo kupamu baik kau ma songoni bahe pardingotamu na diau. Jala dung sunna sida mangan dibuat ma panginumani didok mamuliate dungi didok matu nasida. Jalo hamuma, jalo sudi manginum siani. Ia panginum anon panan nai baru mau marhiti kita mudarku. Nani useo nomo kopamu. Bahen hasisan di dosa. Sai bahe kau masogoni. Bahen pardingotamu na diau. Atong romahamu nungarade jala ida jala dai hamuma dengan basani debata. Maradaita 155. Tuson maho aletaniku Nina mau asmalehu Manjalo basa ne Tuhanmu Pinarade Dilehon Yesus do daging na marhite hite rotio Dilehon dohono mudana marhite hite anggunon hari mudarna mangurasia ibana mangan parpadanan ni Yesus Kristus Tuhaki na paramehon parpadanan
asonakon rohaki. Mardes 154. Sobalinggas hodoliku satarikon marsamu Roma hotu atorangan asadabo asonangan ataruteng hosanari tuaron namadia namanggong palukuta nang tuhodo maringanan. Mamanomu napangolu hotondiku namanutudoibana niroham diban hatana ukapitu nirohamu asabungo
lumut norohaku oleh Yesus dibasamu tung natangi norohaku nama lengan limanamu nama asrotaniku oleh Yesus dimudamu tinangidani rohaku asa sartu depataku. Ayat sada sepalinggas hotaniku satanikon maharsamu rumah hotu hatorangan asanapot asonangan otarotang hosanari Tuharon nabadia namang paluhutan nang tuhodo maringan. Rimahamu jongjong saluhutna Marede mahita siap bukit do edde nomor 14 ayat sada. Pujiamu Jehovah Tuhan, perenggan
asa para siroha salelena ipar dengan basa ipara siroha. Puji ma Tuhan di bata leto diku jalan nasorohaku di bagasan mamuji kuara da badiai. Puji ma Tuhan di bata leto diku jala unang tung halu baut dengan di basana sudina. Ibana domane sado sam sudina, jala ibana pamalu maka sahid musudina. Ibana paluau kosam sian hamagoan, jala lehot tuho dengan basa dohot asli roha. Para siroha jala perdengan basa do Tuhan di bata, labat terima jala para siroha godang. Dang di bayat tu kita hobar tu dosata jala dang di balosot tu kita hobar tu hajahatotta songon asini rohani ama tu akayana konda do asini rohani Tuhan di bata dia kana makabiari ibana nunga takas di batu di bata holong di rohanai tu kita dinamate Kristus kumokopita uju para dosa do hita atong dalam malua mahita nuaing siar rimasna dung gabe parpitur kita kinorhon di budarnai di bahini saya pujian ni papangaku doho rohaku doho nasa pabahinakku doho Tuhan di bata olat nion rodi saliling-liling na amin calu hamu apa supau sinama tadi bata di pasu-pasu jadai ramoti Tuhan di bata mahamu di sodako Tuhan di bata buhina Tuhamu jala asima rohana midahamu di dopako Tuhan di bata buhina Tuhamu jala di basor hulma damena tutut di munabe. Amin. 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 Kita boleh salam yang dapat kita salam dan kami minta semua berguru manual untuk maju ke depan, kita akan foto bersama. Semua berguru manual maju ke depan, kita akan foto bersama. Yang kurang tinggi boleh di depan sesuai dengan dia diaturkan, dan yang tinggi boleh di belakang. Kita akan foto bersama. Cepat Amanginang, cepat yang sudah naik CD.